Jaljuri hawar ke do thongnok be pathuak lamalong Jaljuri Rhino FC atum kapatirpi pon football kachepate kedam tang phai kuni ni phai hiniar ni angdung kiti kachepate along vothat langso FC pen rongkuroi FC ang bongsi chedai ponlo kedam tang phai kuni ni phai ke thomarni labangso angdung kiti kachepate ponalong MP Horen Singh be aluhisar poman pen chetong dunsi misen pen kapathu ke cheng ponlong japhan ipu pidunlo angdung kiti kachepate long vothat langso terangatum ke thek muchola jok golisi rongkuroi FC atuma phan piponlo halapu rongkuroi FC atum golisi ta kachitu ne dera jok vothat langso FC atum si golisi pen che pahai ponterlo angdung kiti kapathu panalong ke thek nayanong e pritom tisosi chepalong dunlo lason si goalkeeper ke ong nayanong e inudvet goal sir cap ke thaba bangthu rupe terona phansi pajir ponlo Kirem ke hayang thek patini pondera phi vothat langso FC atuma phan MP Horen Singh bere deng pensi ke hayanong e tangka la pen 100 tisopia men pen trophy pajir ponlo nong e kapajir amailong MP Horen Singh be lam theke jai pona tengke alang li phan rong khangara ratum a hir jume la pen kang hondun pen MSC pamandun lasi thek anun an pen ke rong khangalong ri kapaching thur ponchia phan kedam tangar nita claim pon pomlo la pen non ke wang chilangar ni sidame amso se claim pon thu bom popusi ninche pon Jaljuri Rhino FC atum alang liphan kachuming ria lualong ke jong ponang bong open stage bangke prabjin pen selam ponlong po lapen thongnok be luka charlia hem kapami pon thuje phanta prabjin pen siding pon puputa MP Horen Singh be hin pen lamchak chipideka ki jutsi sai kachutikiara chasemet rongkhang along ria lo along ke do thom kebraisi a polling station ara tuma phan phuru ya thepen hanjanga chili sitame MP Horen Singh be hin pen ke ron patupon Dongka mukam pen Vicky Bay Karbiang Live.